Swngcharni mol paina naikha. Swngcharni mol paiya sini Jisu norok na taledi. Takhuk bukhuk ni bugrano. Tripuri dopha tuma sisadi, khunju tongkhe ba khwnadi, nini bwskang wanama singsa, sokphaina nai tongkha. Tongthai tongo ani khao, Jisu nwng achai phaidi. Nono yachakna phan kwrwi, yaphano mungsa kwrwi. Tongthai tongo ani khao, Jisu nwng achai phaidi. Nono yachakna phan kwrwi, yaphano mungsa kwrwi. Bwkha bwksao nwng achai phaidi, ang hai sumrano nwng khosa phaidi, langmani sati wngwi nwng ani khapsingo nwng tongphai jadi. Tongthai tongo ani khao, Jisu nwng achai phaidi. Nono yachakna phan kwrwi, yaphano mungsa kwrwi. Rangchak rukphai ani mungsa kwrwi, satwrai thok motom bokna bo kwrwi, phaijao ang le nini thani, nono khulumna hwnwi. Rangchak rukphai ani mungsa kwrwi, satwrai thok motom bokna bo kwrwi, phaijao ang le nini thani, nono khulumna hwnwi. Tongthai tongo ani khao, Jisu nwng achai phaidi. Nono yachakna phan kwrwi, yaphano mungsa kwrwi. Bwkha bwksao nwng achai phaidi, ang hai sumrano nwng khosa phaidi, Sati wngwi nwng ani khapsingo nwng tongthai jani. Tongthai tongo ani khao, Jisu nwng achai phaidi. Nono yachakna phan kwrwi, yapharna mungsa kwrwi, yapharna mungsa kwrwi, yapharna mungsa kwrwi. Kaitorni Sajla achai phaikha. Phaidi chwng thangwi khulumna. Phaidi chwng thangwi khulumna. O takhukrok, bukhukrok, phaibaidi, kha kiphildi. Chini bwkhao tamo tamo tong saide man, jolima, naislema, naimanya wngma, khamrema, butharna muchungma, buinino sakni khlai nanani muchungma, akorok, abo twirokno khibiya sak. Jeswk phano suridi sandi, kabui hopung sapung sandi manglak. Swngcharni mol painai kha, uansugwi norok naijasidi. O takhukrok, bukhukrok, phaibaidi, kha kiphil. O ani Subrai Jisu, nono ang surio, ang le mungsa sukya, ani langmao nwng hai ang bai tongdi. O ani Subrai Jisu, nono ang surio, ang le mungsa sukya, ani langmao nwng hai ang bai tongdi. O ani Subrai Jisu, nono ang surio. bwskango ang le bachana chukya, nini kokthairokno bo ang le sana rwngjaya. Subrai ano twidulya khe ang le komorwi thangna. Nini bwskango ang le bachana chukya, nini kokthairokno bo. O takhukrok, bukhukrok, phaibaidi, kha kiphildi. Chini bwkhao tamo tamo tong saidiman, jolima, naislema, naimanya wngma, khamrema, butharna muchungma, buinino sakni khlai nanani muchungma, akorok, abo twirokno khibiya sak. Jeswk phano suridi sandi, kabui hopung sapung sandi manglak. Swngcharni mol painai kha, uansugwi norok naijasidi. O takhukrok, bukhukrok, phaibaidi, kha kiphildi. Mera nokphang bini merarokno podre pod watharnairokni yakni phiyok twi. Kaitor bo nono podre pod hakbeng jwngjal birman bemar kotorrokni yakni phiyogwi katirwi tono. Tamni hinba bo nono belai khe samung nangjago, bo nono hamjaksugo. Pandani puila o Olangmani Khorang pandano nai tongnai jotto khapani takhuk tei bukhuk sono ang hamjakma tei chibai yapharwi tinini pandao haino hai kha kaham bai lamsok japhio. Kha khlaibo norok jotto kaham no tongbai jana hwnwi ao norokni bagwi chwng suriwi tongo. Tei kha khlaio norok Kaitorni kokthairokno bo khna khnawi tongbai jana. Salbrum salbrum omo hai kheno Kaitorni kokthairokno khna rwgwi swrwng rwgwi tongbai jadi, hakhe norokno Kaitorni kokthai man rwgwi pholao teibo torwi logwi manwano. Tini khe chwng khnalainai Swmai Kwchamnino Jakaria bijap rem 9ni tang 1ni simi tang 7 jorano twi. Oro chwng nuklainai khnalainai khakchangma tubuwi Jisu o swngcharo phaikha. Pholao khakchangma kwbwino rwphaikha. Kaitor bai borokrokni bisingo tongthoklaiya wngwi tongmani halok majuwi rwphaikha. Kaitor bai borokrokni bisingo khakchangma tubui rwphaiphikha. Swba Masia, Subrai Jisu Khristo khakchangma bo tubuwi chwngno rwphaikha. Bo choba rwphaiya. Chobao thepajakma manwirok se bo nornani phaio. Kaitor borokrok bai thwino songwi swmai tanglaimano muito khlai rwphaio. Bini bwsarokno bo ransajak hangsajakni phiyoknai hwnwi chwng tini khnanani thangwi tonglaio. Phaidi o kokthairokno twi chwng tabuk kaham khe swbaiwi sukrubwi khnalainai, swrwnglainai, tamo khe rwchapmung tangsa swkang khanai bwkhano tiyar khlailai grana. Nadi Jisuni khorang, hamjakma bai, khairokma bai, ringhorwi tongo nono. Hamjakma bai, khairokma bai, ringhorwi tongo nono. Nadi Jisuni khorang. Nin Khnawi tongnai khaphangni kichingno ang tinini o Langmani Khorang pandao mwthangnaisa Subrai Jisu Khristoni mung kwthar bai haino hai khaphang yapharwi lamsok japhio. Kiching tinini pandao khe chwng kham tei swrwnglaibano Swmai Kwchamni Jakaria bijap rem 9ni tang 1ni simi tang 7 jora twiwi. Khnai tongnai khaphangni kiching, thangnai pandao chwng Subrai Jisu Khristo Jerusalemo kwplai khe waitham hapma chwng khnalaikha tei Subrai Jisu Khristo Jerusalem noktharno pharsi khlaimani nobo chwng khnalaikha. Khristo Jerusalemo noktharo kwplai khe waisa songya, waitham hasongkha. Bo paithago dophani bwskang nukjakkha mungtham khlai diyari, ochai tei bubagra khlai. Bo Jerusalem noktharo hasonmani abo bo hase hasongya klaio. Bo ose ongkhoro. Bo kwplai khe se ongkhoro. Bo Jerusalem noktharo bubagra tongna naiya. Bubagra wngwi tongnani naiya. Yokma terni panda khlaina bagwi bo boni sagrirokno swkang nok kuthasa jugalna rohoro. Kaham kaham nok jugalna kobokya. Subrai Jisu Khristo bo bubagra wngna jugalya. Bo jugalo boni tekto, boni thwimungno. Khnai tongnai khaphangni kiching, Jerusalemni noktharo Subrai Jisu Khristo hapmani abo bo kwplai khe ongkhormani se. Jerusalemo hapmani abo bono butharnani lama soo, thangwi bachanani lama soo, chukha kasai thangthani bo lama soo. Boni o kwplai khe Jerusalem noktharo hapmani Subrai Jisu Khristono butharnani lama soo, lama soo thangwi bachanani tei chukhao kasarwi tlangnani. Chini bagwi sasrowi tongthanio bo o Jerusalemo kwplai khe hapmung, Jerusalemni noktharo kwplai khe hapmung lama sokha Subrai Jisu Khristono. Aswk simiya, mulphil phaithanio bo haino Subrai Jisu Khristoni kwplai khe Jerusalem noktharo hapmung lama soo, paithago bubagra wngphaina lama soo. Bomo hwnmale Subrai Jisu Khristoni kwplai khe Jerusalem noktharo hapmung. Paiphlaiyani Jerusalemo phainaisano Isaiah boni bijap rem 57ni tang 15o sao, tamni hinba bo kuchuk tei chajak, bo mol brum brum tongphlainaisa, boni mungno kwthar hwno. Musibo Lobmung bijap rem 90ni tang 2o sao, nwngno chengmung kwrwini simi paimung kwrwi jora Kaitor hwnwi. Boni haphaimungno Motha khe kwplai khe habo hwno. Ang khe uansugo abo bo kwplai khe ongkhormani se hwnwi. Khnai tongnai khaphangni kiching, bo habo tei kwdwk tongliya, ongkhawi thangsinai kha hwnmani se obo. Hosanna hwnwi chirikhoknairok bono Kaitorni Sajla mwthangnaisa uansuklaiya. A bororokno kruso rwdi hwnwi chirikhoklai phio. Boni a samung abo achomsa wngwi thangmani ya kiching. Agini simino Kaitorni uansukjak samung se abo. Krus bai simalwng hakor boni paithakni thai yakho. Bo chukha kasai thangmanibo boni koktwma pairwi rwyakho. Bo dagait khoroksano sawi mano, "Tinino nwng lenglama hao ang bai baksa tongwinai," hwnwi. Luk swimani kothoma kaham rem 23ni tang 43o chwng swijak nugo o kokno. Khnai tongnai khaphangni kiching, tabukni Turkey-no laiwi thangwi Alexander Greek songrokni kamiyung kwbangmano sokomorwi paibaikha. Aboni ulo khe bo Israel ha phaiching thangsawi salgrabai phaichingni kamiyung kotorma kotorma Assyria-o tongmarokno bo sokomorwi paibai kha. Aboni yagulo khe swmai tangjak hao bono hapma chwng nugo. Bo puila Philistine songrokni hao hapgra kha. Aboni ulo khe bo Jerusalemo habo. Swba hwnmale Alexander. Joto bororokno khakai tongbai kha, tabuk kiphil Jerusalem bo sokomorjak painai kha hwnwi. Sokomor kwbwi sokomorjak painai kha hwnwi borokrok aphuru uansuk tongbai kha. Tamni hinba ochai bokhorok Media Persia songrokno le ol rwo, Alexander no le ol se rwna naiya ba. Abo bai Alexander jolejak khano tei Jerusalem no sokomorna bo khao chong khano bo. Tamo khe bo Jerusalem no sokomor liya. Tamni hinba bo nukmung nukphru ochai bokhorok nuk kha. Swba hwnmale Alexander. Jakaria oro mwngnwi no sulwi pherlaimung phunuk kha. Alexander Jerusalemo kwplai khe haphaimung abo naithothok. Subrai Jisu Khristo khe korai petuao kaui se Jerusalemo kwplai khe haphaio. Subrai Jisu Khristo hayungno sokomorna phaiya. Bo hayungni bororokno mwthangna bagwi se phaio. Swba hwnmale Subrai Jisu Khristo. Khnai tongnai khapangni kiching nwng jeswk phano sumsok kotor kotor khlai di, nini sumsokno sunani bagwi se Subrai Jisu Khristo o hayungo phaima ba nwng boni thani bwkha kiphil kha hwnkhe, nwng nakar san kha hwnkhe, nini bebak sumsok tongmarok bo nakarwi nono mwthangnai. Subrai Jisu Khristo hayungno sokomorna phaiya, bo hayungni bororokno mwthangnani bagwi se, sumsok suwi mwthangnani bagwi se bo phaio. Bugraha kotorma naithokma khe snamna bagwi bo phaiya. Mark swimani kothoma kaham rem 7 tang 45-o twma sakhnari. Borokni sajla bui bai naijakna, momjakna phaiya, buino se momna naina phaio. Hakhe aswk kwbangma borokrokno phiyokna bagwi, butharjakna bagwi se bo phaio hwnwi chwng oro swijak nugo. Mark swimani kothoma kaham rem 7 tang 45-o. Chwng swkangno salaikha kiching Subrai Jisu Khristo Jerusalemo Israel songrokni bubagra wngwi hason phaiphru, abo bo kwplai khe hason ya, kwplai khe se ongkhoro. Bo yakarwi thangna jugalmani se abo o hano. Tamo khe bo phirogwi phaiphinai swngchar bono twiwi twma khlainai khlaiya uansukna jora kolokma mannai. Bono twiwi borok kha chapna nangnai. Khnai tongnai khapangni kiching Subrai Jisu Khristo nono bo haino, ano bo haino jora rwui tongkho tabuk jora. Nwng bono poito khlainai de, khlaiya de? Muitu narwkdi kiching Subrai Jisu Khristono poito khlainai borok bo simi se sumsok sujaknai tei kwthar wngnai tei mwthangjaknai. Bono poito khlaiya borok bo sumsok sujak glak tei paithago khe ma komor langsinai. Khnai tongnai khapangni kiching nwng Subrai Jisu Khristono poito khlaidi. Tabuk khe chwng Jakaria bichap rem 20 tang 10-o thanglai siwano. Oro chwng swijak tongo, hakhe ang Ephraimni korai malkhung bai Jerusalemni korairokno hani swkagwi rohornai tei chobani dono nobo hani swkagwi khibi rohornai, hakhe bo dopharokno khakchangmungni kok sawano, hakhe boni naikolmung twijlang kaisani simi tei kaisa twijlang jora, phiya twisani simi hayungni paithak jora wngnai hwnwi chwng oro swijak nugo. Salgrabaini bugrahano oro Ephraim hwnwi sijago. Salsibai phaisingni bugraha khe ba oro Jerusalem hwnwi sijago da. Ephraim ni borokrokno Asaria songrokni aro chopjagwi ma tongwi baio tei Jerusalemni borokrok khe ba Babilon ha-o chopjagwi ma tongwi baio. A borokrok dopha kaisani se tei Khristo naikol phaiphru khe borok haino hai thansa wnglai bai phinai. Ephraimni borokrok bai Jerusalemni borokrok chobani manwi khwnwirok tei borok yago twina nanglak Khristo naikol phaiphru. Khnai tongnai khapangni kiching Subrai Jisu Khristo o hao tei waisa phaiphinai. Bisi 1000 romwi bo o hano naikol phainai, bubagra wng phainai bo. Aphruno borokrok tei donorok twina nanglak. Tei aphruno Israel sarokbo haino thansa khlaijak bai phinai. Poito khlainai Kaitorni kwthar bwsarok aphru aro tongbainai. Subrai Jisu Khristo o hao boni bugraha snam phaiya sak o hao khakchangmung rw phaiglak. Khnai tongnai khapani kiching nwng tabuk hayungo khakchangmung tubuna uansukdi, sakthardi, mungsa samung chaglak. Subrai Jisu Khristo tei waisa phaiphi phuru khe nwng uansukya phano khakchangmung kwplwng wngsinai o ha. Borok abono tubuwi manya, twmano male khakchangmungno, chuknohani khakchangmungno Khristo simi se tubuwi mano. Khnai tongnai khapani kiching Khristo se chini khakchangmung rwnai bubagra. Aboni bagwino chwng o hayungo aswkni sengkrakrok tongna nanglaio, khakchangmung tubulainani tei tubunani sakthar laimani bagwi. Chobani bising twi se chwng aborokno khakchangmungno hayungo tubunani sakthar laio, uansuk laio. Khnai tongnai khapani kiching muitu narwkdi, Subrai Jisu Khristono karwi o hao chwng khakchangmung tubuwi manya. Subrai Jisu Khristo simi se hayungno swklwgwi khakchangmung o hao tubuwi mano. Subrai Jisu Khristo simi se hamyano, o hayungni hamyano, sumsokno norwi o hao khakchangmung tubuwi rw phai mano chwng borokrokni thani. Abo bo o hao tei waisa phaiwi phuru khe khlainai Subrai Jisu Khristo. Aboni swkang wng glak o khakchangmung phaimung. Khnai tongnai khapani kiching, nwng je Subraino nwng surio, Subrai Jisu Khristono nwng je poito khlaio, o Subrai Jisu Khristo bono khakchangmung rwnai bubagra. Nwng bono poito khlaidi, bo nini langmao khakchangmung kwplwng, nini nukhungo khakchangmung kwplwng khlainai kiching. Chwng samung nangya samung tangyai sakno se kate kate rwui tongna klaio. Tamni hinba hayung belai hamliya tabuk. Khristoni thwi kwthar bai sujakrok simi se Khristoni bwsak. Tei borok se soi soi takhuk bukhuk. Khnai tongnai khapani kiching, nwng Subrai Jisu Khristono muitu khe poito khlaidi. Tinini simi nwng pogwi mano, bono poito khlaina muitu khlaiwi. Tabukni simi phano nwng bono poito khlaidi. Hakhe nwng poito khlainai takhuk bukhuk kwbangma mannai. Hayung Jisuno chade chajak chajakya, tamo khe hayung Khristoni bisingtwi simi se khakchangmung manwi mano. Tei lama kwrwi. Khnai tongnai khapani kiching, Subrai Jisu Khristono muitu khlai poito khlaidi. Bo se khakchangmung rwnai. Nono nini nukhungo tei nini bororokno, nini dophano, nini kamiyungo, nini kamio kiching nwng bo bai tongdi. Jakaria bijap rem 9ni tang 11o chwng thanglai sini kiching, hakhe nono twiwi sao, nini kerongni thwini bagwi ang nini chopjagwi tongnairokno a twi kwrwi kuarni tikhlai phiyok kha hwnwi chwng oro swijak nugo kiching. Ang nono twiwi hwnwi chwng oro swijak nugo kiching. Omo Israel dophani kaham kwrwng tongrwgwi phirok baijanairokni bisingni Kaitorno poito khlainairokno tekto-o tongbaijanairokno se hwno. Nono twiwi hwnmani o nono abo kaham kwrwng khe phirok baijanairokno se hwnwi tongo. Kerongni thwini charwino borokrok mwthangjakmung manwi mano tini. Phiya a kerongni thwi abono swmai kwtalni thwi, Subrai Jisu Khristoni thwi. Borokrok yokmung phiyokjakmungno twiwi kok salai salai bai twrwngo. Tini hayungni borokrok sakno chopjak, khasrojak hwnwi sise siya gwja. Borokrok sumsogo phalwi rojak tini. Sumsokni seleng khatewi ma tongbaio borokrok tini. Borokrok sumsokni seleng wngwi ma tongbaio tini. Sumsogo phalwi rojak, sumsok bai paiwi najak. Khristoni thwi simi se aroni chwng bororokno phiyogwi boni thwi kwthar bai paiwi mwthangwi mano kiching. Aboni bagwi Subrai Jisu Khristono nwng poito khlai di. Khnai tongjanai khapani kiching, phiyokjakmung manna bagwi boni phaiching phaikhe simi se mannai. Twi kwrwi hakor kuar ni bo simi se phiyogwi mwthangwi mano. Nono ano chwng jotono Jakaria bijap rem 9ni tang 2ni bai tang 13o tamo swijak tong chwng khuk tangwi naigrasnai kiching. Oro chwng swijak nugo, o khatungmungo chopjaknairok, norok kiphilwi nok kuchuk kwrago phailai di. Ang norokno baksani thaio baknwi rwnai hwnwi ang tinino kha chongkha. Tamni hwnba ang ani bagwi Judano dono hai khe hamjak khe, kolonga hai khe Ephraimno naituk kha. Tei o Zion ang nini bwsarokno, o Gris nini bwsarokno kebengrwi bacharwnai tei nono phan kwrak rokni seng hai khlainai hwnwi chwng oro Jakaria bijap rem 9ni tang 2ni bai tang 13o swijak nugo kiching chwng. Khristo o hano bisi 1000 romwi naikol phaiphuruni kokno se chwng tabuk nahor laiwi tongo. Hayungni bebak dopha boni bwskango khorok bomnai aphuru. Khnai tongjanai khapani kiching, Khristo tei waisa phaiphinai. Abo se boni kwplai khe o ha-o haphaimung wngnai, Jerusalem noktharo kwplai khe haphaimung wngnai. Agi-o Subrai Jisu Khristo o ha-o tongphuru kwplai khe Jerusalem noktharo hapmani, abo kwplai khe ongkhormani se o hayungni bo bwskangni bisi 1000ni jorao se kwplai khe Jerusalemo happhai phinai. Jakaria bijap rem 9ni tang 14 bai tang 15o khe bo phaiyakho swkang jorao khe twma twma wngnai aboni kaya chwng nuklaio. Bororok ha sakao bisi 1000no tubulai glak. Khnai tongnai khapani kiching, Subrai Jisu Khristo simi se o ha-o bisi 1000 boni bugrahano tubunai. Nwng bono poito khlai di. Jakaria bijap rem 9ni tang 16o chwng thanglai sino, oro chwng swijak nugo kiching, hakhe a salo borokni Subrai Kaitor borokno sakni mera bodol hai bororokno mwthangnai sana thang khe borok motokni holongthai kwchwng hai khe boni ha sakao chwngsa bainai hwnwi chwng oro Jakaria bijap rem 9ni tang 16o swijak srai srai khe nuklaio kiching. A salo a kokno twiwi Jakaria rem 12o kaham khe swbaiwi sanai. A sal abo wngkha Subraini sal. Subraini sal abo motha hani o hayungni molphilwi tisai twlangjakmani yagulo se chengnai. Khnai tongjanai khapani kiching, abo Subrai Jisu Khristoni bisi 1000 jephru chengnai, aphru abo painai. Tei abo painai abo chwng poito khlaio. Bisi 7 tekto kotorni yagulo Khristo o ha-o bugraha snam phaiphru se o Subraini sal painai, hakhe Khristo bisi 1000 romwi bubagra wngnai o hayungo. Malakhi boni bijap rem 3ni tang 16o srai srai khe sajak, Subrai a salo boni holongthai kwchwngrokno naithok khe chwngsa rwnai hwnwi bo sao. Aphuru Subraino kirinairok borok khoroksa tei khoroksa salaio, tei Subrai khna kha, hakhe Subraino kirinairok boni mungno uansuknairokni bagwi boni bwskango muito narwkjaknai bijap swijak kha hwnwi chwng oro swijak nugo Malakhini bijap rem 3ni tang 16o. Omo Israilni tei buini bororokni bisingni Kaitorno poito khlainairokni kok se kiching. Motha wngkha mukta. Khristo a muktano morokma khe pai nakha. Khnai tongjanai khapani kiching, nwng tumungno Subrai Jisu Khristono poito khlainai wngwi tongkha hwnkhe, nwngbo khoroksa mothao duljak kha tei nwngbo khoroksa Subrai Jisu Khristo bai paijak mukta. Jakaria bijap rem chukuni tang 17 o chwng swijak nugo, boni kaham bwswk se kotor, boni naithokmung bwswk se kotor. Maithai siklarokno, angur bwtwi kwtal siklirokno tongthok rwnai hwnwi chwng oro swijak nugo. Oroni kaham abo wngkha Alexander bai sulwi pherlaimung naijaknai Subrai Jisu Khristoni kok se. Khwnai tongnai khapani kiching nwng Subrai Jisu Khristono poito khlai di, bo se koinene nwng bono swrwng di. Chwng tini aswkno khwnalai sinai bwskangni pano manlai phisuano, aphuru chwng teibo Kaitorni kokthairokno twiwi kaham kaham salainai swrwnglainai tei boni hamari yachaklainai. Kaitor nwng bai tonglang sithwng. Hambai. Khapani kiching belai belai khe hambai o pandano khalogwi nai tongmani bagwi tei Kaitorni kokthairokno khwnarwgwi swrwngrwgwi tongmani bagwi nono belai khe hambai. Chwng khwnalaikha tini Masia Subrai Jisu Khristo choba tubuya. Khakchangmung se tubui phaio chini thani o swngcharo. Khajakni se bo khengwi phiyok phaio chwngno. Ao chwng borokrok podre pod thaio khajaklai tonglaimani. Subrai Jisu Khristo chwngno a khajakni khengwi mwthang phaikha. Chwngno haino hai khatungmung rwphai phikha. Hakhe Kaitor bini bwsarokno phan rwi samungo thepa phaikha. Aswk simiya, chini arirokno mechennani phan rwphaikha chwngno. Oroni kok sajakmarok le Subrai puila o hao achai phaiphuruni kokmang se sajagwi tongo chini bagwi. Krusni bisingtwi bo chwngno khakchangma rwi kwlangkha. Subrai tei waisa phaiphuru chwng teibo khakchangma tongthokma kwplwng khe ma tonglaiwano hwnwi chwng tinini pandani bisingtwi khwnalaikha, swrwnglaikha. Phaidi o kokthaini bagwi chwng tabuk Kaitorno hambai rwlainai tei suriwi pandano mwthakma bwkhak thanglaisiwano surinai. Apha Kaitor, nono belai khe hambai nini kokthaini bagwi. Nini kokthai chwngno tinibo phan rwo, kha srang rwo, tongthok rwo. Nono belai khe hambai aboni bagwi. O panda nai tongnai, khwnai tongnai, joto nini bwsarokno tinini swrwnglaimung pandani bisingtwi nini kokthai manrwknani, buji mannani chubadi Apha. Tei Apha Kaitor, borokni nok nukhungno nini thani yapharo. Nwng borokno nini hamarini saklomo tongrwjadi Apha Kaitor, tei nwng borokno podre pod hakbeng jwngjal birmani yakni phiyogwi tongdi. Tei Apha Kaitor, surio borokno podre pod borokni nangmarok ojon khe jugalwi rwui tongdi. Surima Jisuni mung bai sana. Amen. Belai khe hambai khapani takhuk tei bukhuk song jotono o pandano nai tongmani bagwi tei Kaitorni kokthairokno khwnarwgwi swrwngrwgwi tongmani bagwi hambai. Bwskangni panda chwng manlailainai. Kaitor nono nini nogo jotono tinini bagwi hamari bai khobwi tonglangsithwng. Hambai. Phaidi, thangnai panda Sakaria diari bijapni swngmarini sakhlaimung khwnalaigrana. Thangnai pandani swngmarini sakhlaimung wngkha A, kaham koinene. Khapangni kiching, phaidi tinini swngmario hablaiwano. Tinini swngmari khe motokni holong kaham hai khe saborok chwngnai hwnwi Sakaria remchukuni tang 16o sa? A, diyarirok, B, bugrarok, C, suarirok, D, Kaitorni borokrok. Khapangni kiching, o swngmarini sakhlaimung khwnaphungni damsnini bisingono chwngno A, B, C, D bomo wngnai sahorbaijadi. Chini number-o WhatsApp eba SMS khlaiwi 8414859961. Sahorphuru norokni mung nikumabo swi rohor khe belaino hamnai. Nwng o pandano chajakhna hwnwi kha khlaio, chwngno miss call khlaidi, hakhe nwngbo kwplai wngwi manwano. Yaphango Kaitorni swmai tini le chwng mankha, langmani pohorno phaidi chwng. Kok khnaya borokni langmao hamsamung kwrwi. Hamsamung kwrwi simiya ma se ma komornai. Kok khnanai borokni langmao khe hamsamung phaio. Hamsamung phainai simiya